Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, guirdeuv duq pyeuf-eu nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr-eu garkawv mae. Yawmuiq-aer mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer yamr mae. Aqjeq mirnae aernar, yawdaef daef gar taf-eu jeq nuima-anr nae yoerdov le-eu mae. Guirdeuv ngae, yaerdeuq uqduq khawr-eu nuima heu nyiq jeq-anr maqbi yawlar ni yanr dzaeq-eu mae. Teugar durni, saflar paw guirdeuv-eu khawf, nuima khawr-eu nuinoeq heu nyiq jeq-anr nae naef Saqdaq-euq nuinoeq maqbi beuyaw laf ni, naef Saqdaq nae maqbi zmq ni yawkhav-aer yayanr mae. Kalizaq myaqni mrlaeq-eu gar maqkhageuf coer-eu khawf, noeqlaeq-eu nuima taq-euq maqtsaq gar-aq, teunav nav-aer laeq-awr nae ca laer maqnoeq-a. Kalizaq tiq ghaq na, khaqmiq seu smr khoeq khoeq nuima paer-awr tiqjeq nav janr-eu mae. Aerkhawf, dawq ngaeq-eu yawnya tiq ghaq janr ghae-awr, nuima huiq-eu, nuima paer coer-eu, aqmyanluf caecawq taef-aer shar-eu, tiq ghaq-iq-eu dawq-anr maqnarhaq-eu tsawrhaq khawf, teunav nav-aer banq-awr laeq nga laer maqnoeq-a. Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Nuima-aq, paernya taef-a. Aerkhawf, iqbax taqmr, nanrma ga anr-ir ngae keuvni, nuima paerpaer-aer taqjawr, naeq saqdaq-anr jawrduq taqbif laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima taq-euq maqtsaq-eu, nuima paer-eu heu-aq, ardanq bae ngae nae maq lavtsaq maq lavsav nar, daefjeq daefkawv saevdzeuf nuima paercoer-eu tsawrhaq pyeuf-ir nya-eu mirnae, ardanq bae ngae nae lavsav nar, awqjae mae. Nanrma ga anr-ir ngae keuvni nuima paerpaer-aer taqjawr. Tsawrhaq tiq ghaq na, bala arsiq arsiq arkhof arkhof-anr nae nuima paerpaer-aer jawr nya mae. Teulof-aer pyeuf-eu teu-aq, naef saqdaq-anr jawrduq bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr nuima maqya paer-a laer-aq maqaer taq-a. Miqyaer aer-eu, nuima paer nya taef-a. Aerkhawf, nuipaer nuihuiq taqhaer, iqbax taqmr, nuima paer-eu jeq bymq bymq-aer taqbi jav. Bijav nar, mrpaq-aer maqghae-eu jeq mrdov laf nar, naef saqdaq-anr jawrduq bif-eu mirnae, nawq-euq lafkhoer aqyawf jawrduq danlar shaw-eu mae. Teumirnae nawr naef saqdaq-anr jawrduq taqbif laer, Jarlif lafkhoer nae Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nan-anr nae uqshawq uqtur turlar-awr, myavduq puf ngae, nuima taq-euq yawoer hawr-eu yawdoer laejae yaf-awr, nuima taq-euq yawmuiq hawr-eu yawshuif dmdav-eu tsaq mae. Erpersu yawhuiq 4, yawnyir 22 khawr 24, yawhuiq 4, yawnyir 22 khawr-eu 24 lafkhoer aer-eu, nawmaf dzeurlar ngae mr khawf-euq yawqha-euq mrjeq sarkawv yawoer khoerdeuq laejae yaf-awq. Cawv-oer khoerghaq jaqmyawf maershuir anr-eu nuikhanr nuilov baqdanae cawv-ir duidui luf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf-euq nuima saflar yawshuif bi lavshuif-awq. Nawmaf aqdir tsaq-eu dawr-eu dawq hawr-eu shawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dmdav-awq. Aerkhawf, nymq-mr-aq, nawmaf heudeuq dawqtawvluf-anr ya byaerdzae mae. Nuima dav-eu jeq, nuima paer-eu jeq, muir-eu jeq, nuinoeq yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu jeq hawr-eu, nawmaf-euq khaqmae-anr nae jawvlaf ni ghae-eu dawq ngaeq-eu dovlar-eu jeq dawqtawvluf ya byaerdzae jir-eu mae. Aqdui heudeuq-anr maqbyaerdzae ni bijav nar, naef Saqdaq-anr jawrduq bif-eu mirnae, naef Saqdaq nawq-euq lafkhoer jawrduq danlar-awr, nawr naef Saqdaq-eu tsawrhaq pyeuf-ir-awr, naef Saqdaq yadaq-eu jeq yadaq-awr, naef Saqdaq mr-eu jeq mrdov laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arbawr bawrma ma-ir-euq lavsaef-eu awqdzaeq-eu navmaqtser, arbawr arjiv yawnyir ngae nae gheudzae-eu ghaq awqdzaeq mae. Maqya deuvdoer, maqya lawdoer-aq, lafngeuq caeqma micaer maqloq-a. Aqlaf nae gheudzae nya-eu mae. Nuima taq-eu jeq maqtsaq-eu bawrma maqma lar minav-aer nae, bawryaq ngae nae gheudzae-eu awq-eu lof-aer yawkawr-aer lavtsaq lavcanr-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni laejae-awq. Muiqlar shawrlar ni khawf laejae-awq. Aqjeq mirnae aernar, maqshawr nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Sanqpaq Miqyaer-anr maqmawr nya. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr nae kaq-ir-awr, khaqjawf ni ghae-eu nuima baw-eu duqcir dovlar-awr, gardzaq garkawv lavdov-eu uqtaf, ghawqmya ghaq-anr maqshawr ni bipyeuf lar-eu gar yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuinoeq nuidur nuilov-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Yawqha-euq nuinoeq nuidur nuilov anr-awr noeq-eu dur-eu lof-eu-aq, yawlaeq yawtsaq maqngeur-a. Nuinoeq nuidur nuilov-aq, Miqyaer aqyawf noeq-eu nuinoeq nuilov lof-aer durni tsawrhaqzaq-anr bif-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni aqdui-anr baenaeq laf ngae, nuinoeq nuidur nuilov khawf bae anr naeqlaf-euq mae. Nuinoeq nuidur nuilov maqbae anr naeqlaf-euq lawnmr-aq, tsawrhaqzaq laqkhaq maqcaer nya-aer byaerlar paq-aer ghae-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur nuilov-anr ymq-awr, aqyawf-euq gar mrmyaq-eu mae. Miqyaer aqdui-euq nuinoeq nuidur nuilov hawr-eu nuima taq-euq heu-anr dzoeqdzaq aqjox-aer yamr-eu laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf uqmov nawmaf nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr bigor naeqlaf taef-a. Nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf nawmaf-anr ghawqshaq gaqluf mae. Yanr-awr yawbeu beu laer jawr-awq. Nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef saqdaq, dzoeqdzoeq-aer canluf-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaq-anr kawfsaef jaq-eu laer jawqluf mae. Nawmaf nuima zifdan ni jan-eu lafkhoer naef saqdaq-anr lavcoeq-awq. Mirtsaq khoertav jawr-eu aqdui-euq aqyuif aqnyir deuq khawf, khoerlof-aer ghae-eu shaqzanq daqluf mae laer siqnya-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinanq nuiyu nawq-euq saevdzeuf bipyeuf lar-awq. Heu aermawf-eu jeq-aq, Kali-euq lafkhoer yawqha aqsurghaq le laer siqnya-eu lafkhoer, yawqha Kali-euq lafkhoer pyeuf-eu taf-aer maqnoeq teqdzaeq-aer maqnoeq huiqdzaeq-eu gar aermawf-eu mae. Miqyaer Kalizaq-anr yawqhar yawqha khawteq khawdoer laer maqmaeq-a. Khoerlof-aer maeq-eu ghaq naef saqdaq mae. Aqdir nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov jawr-eu mirnae, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer ciqgor mae. Aerkhawf, nuinanq nuiyu maqanr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr muir-eu puiq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr gheuka naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq-euq keuka-aq, maqjan-aer biguv-awr jan-eu jeq-anr bi lavcawv-eu mae. Khanqlanr-eu-aq, maqjan-aer guv-eu mawrlar-eu mae. Aqdui tiq yamq-eu lafkhoer taef-aer Miqyaer-anr jan-eu naeq-aer khanq maqlanr nya-a. Khanqlanr-eu heu-aq, Miqyaer maqcawba nya-eu paq, cawba nya khawf maqcawba mawf-eu paq laer noeqguv-eu nuinoeq mae. Aqdui saflar paw guirdeuv ghaq nyani, nuima huiq-eu gar ghaqler-eu nuinanq nuiyu hawr-eu, maqjan-aer guv-eu jeq-anr ghaqler-eu khanq maqlanr-eu heu nyiq jeq ya'anr mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 6 khawr 7, yawhuiq 5 yawnyir 6 khawr 7-anr hawsher. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Yanr-eu laer aer nar, maqyufkhav ni, jirbaq maqyaef ni, maqnoeq maqdur-aer maqngeur-eu, yawnoeq-aer jawrgar aermawf-eu mae. Guirdeuv duq-anr jawr-eu tsawrhaq maqyanr ni tiqkhaeq taef-aer khawf maqya jawr-a. Muir-eu tsawrhaq deuq aqgeu yamq-anr lar-eu laer maqsiq nya mirnae, aqmyanluf laeqhmq taq-awr yajawr mae. Teugar dur mae. Kalizaq deuq-aq, yawqjawr navluf guirdeuv duq-anr jawrluf-eu mirnae, aqmyanluf yanr-eu lafkhoer yadaef mae. Yanr-eu lafkhoer daef-eu aqmyanluf laqkhaq caer caer-aer daefnya mae. Kalizaq deuq-aq, aqcawq navmaqtser laqkhaq caer nya le siq. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov pav-aer naeq nya. Laqkhaq caer-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbeu beu-aer jawr-eu heu-aq, myavnuiv ghawrbyae-awr yawmuiq-aer hawgar aer-eu mae. Yawbeu beu-aer jawr-awr hawmawr nya-eu tsawrhaq, yawqha-anr muir-eu ghaq tsawrhaq maqngeur-eu, arlaqjaqshir lof-aer joeqjoe-aer can-eu naef saqdaq nga laer hawdov nya-eu mae. Naef saqdaq-aq, maqbeur-eu tsawrhaq-anr jawq-awr, tiq ghaq tirghaq bicae-eu lafkhoer kawfsaef jaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arlaqjaqshir joeqgar taqguv. Taqcan tae-ir. Aqdui zifdan ni jan nar, naef saqdaq aqdui-anr tiqjeq-iq maqjanr nya. Aerkhawf, naef-eu jaqmyawf maershuir-anr tawvler-awr aqdui jan-eu jeq byaerdzae nar, aqyawf joeqjoe-aer can-eu baqdanae aqdui-anr ghaqlar nya mae. Naef saqdaq joeqjoe-aer can-eu mirnae, aqdui nuima paer nuima cawv ghawqshaq-aer ghae shiqshaq-eu nuinoeq nuidur nuilov mrluf ngae, naef saqdaq nawq-euq nuinoeq-anr beuv-anr laf nar, nawr aqjeq janrnya-eu? Aqdui Miqyaer-euq tersar-anr navmaqtser naef Saqdaq dzoeqgar taef-aer narhaq nar, yawyanr khawr-eu iqbax-euq zaqkhav yapyeuf ir-eu mae. Nawr aqgeu jeq khawf tiqjeq mr-eu laer ghae ngae, aqjeq jeqhu yamr ta. Nawr aqgar aqjeq mr-eu, mirtsaq yanr-eu maqaer, myawq yanr-eu maqaer, nymr tsov-eu maqaer, nawr aqsurghaq-euq tersar-anr narhaq-awr mrle. Miqyaer laq, maqngeur nar naef Saqdaq laq? Aqdir Kalizaq nar, Kali-euq tersar-anr narhaq-awr mr taef-a. Maqtsaq-eu jeq maqtsaq-a laer aerkhof nya mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 27 khawr 30, yawhuiq 10 yawnyir 27 khawr 30 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar narhaq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf ngaq-euq maeqnan caw tae mae. Khoeruqtaf, ngar aqyawfmaf-anr maqma byav ya yir daef-eu jeq bifnaeq ma. Aqyawfmaf tiqjawr-iq maqya cawv ir-ar. Ngaq-euq aqlaf-anr nae yawr khoerdeuq-anr tiq ghaq-iq maqluv dov nya-a. Dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu ngaq Da nae yawr khoerdeuq ngaq-anr anaeq laf-eu mae. Ngaq Da-euq aqlaf lafkhoer nae tiq ghaq-iq yawr khoerdeuq-anr maqluv dov nya. Ngar khawr-eu ngaq Da tiq ghaq taef ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Tirtuv yawhuiq 2 yawnyir 12, yawhuiq 2 yawnyir 12-anr hawsher. Guiqlanq yawdzanr khoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq-anr hawr-eu, heuzir-anr maerjuir juir-eu jeq-anr byaerdzae-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq heu khoertav jawr ngae, nuima taqnya-awr, tsaq-eu dawr-eu lafkhoer daef-eu uqtaf, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer khawf, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf, khar noeq khar lov khardur-eu lof-aer taef-aer mr nar, Kali-euq tersar-anr maqnarhaq ni, nuima huiq-awr maqjan-eu guv-eu lafkhoer, naef Saqdaq joeq-eu lafkhoer mrcaw-eu jeq pyeuf-ir mae. Naef Saqdaq aqsurghaq aqgeu jeq-anr ghaq baq luf nga laer siqnya-awr, khoerkhmq-anr khawtsov taq-awr, khoerghaq maqcoq ir-euq khoerkeuvni lavcoeq-eu laer jawqluf mae. Naef Saqdaq, nawr ghaq baq-eu nawq-euq nuinoeq-anr khawmawr-awr, aqyawf-euq nuinoeq nawq-euq nuinoeq-anr beuv-anr laf-eu laer jawqluf mae. Teumirnae, nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqzanq heu dzeur keuvle ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juirjuir taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, juirjuir taqpar jawr de. Zanqler muiq-aer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawf. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawf. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngaq diqlar luf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr baw zaqdeuq-anr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, khoertav yawdaef ngae, zanrler paq ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq-anr naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanrler paq ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Kuirshiq lafshiq.